Despues di mas o menos 14 pa 5 ora di reunion. Un felis, misa mainta kaba i bon bini. Nos ta aki parti pafó di Parlamento di Aruba. Nos tin 2 or mas 6 minüt. Awor 6 di yüli, kaminda ku for di ayera, 5 di yüli, alrededor di 19 mainta, a inisiá e reunion pa trata e lei di BBO na frontera, un oumento di 7% ku a introdusí i un ratu pasá a kaba di risibí sosten di e partidonan di koalishon, esta MEP i RAIZ. Na su emisora, promé parlamentario, señor Miguel Mansur, kon bai despues di 4 pa 5 ora di reunion, nan a aprobá toch? Nan a aprobá, 19, dus dat ta spera. Un bes, ja, el a keda komprobá, un bes un lei yega Staten, bo tin ku, ja, koalishon tambe sostené, obviamente nos i miembro independiente i frakshon di MAS a bin ku un moshon di deskonfiansa kontra minister Maduro, yama nos pa bobo i nos ta un e papia kuantu ku un minüt di stemmotivering, pero mi a rekord'é ku menos ku 2 aña pasá e tabata menasa di un aanwijzing pa su maneho. El a bin kaba ku su surplus, mi a kord'é ku e surplus no ta el a logr'é, ta professor Grades a base di un rekomendashon di un KB na Rijksministerraad. El a gaba nos gasto di interes sigui subi, pasobra nan ta madurá un average di 5.3% di merkado internashonal, ta refinansiá na 6.5 lokal. I tambe nan no ta siña, Brian. Dus realmente e motibu pa aanwijzing ta ku gasto di gobièrnu ta subiendo. Nos ta di presupuesto 2023 pa presupuesto 2024 tin un oumento di mas ku 100 mion florin di gasto di gobièrnu, pa 30 mion ta mas o ménos subida di gasto di interes, pasobra nan ta sigui refinansiando interes mas haltu, lugá di konkordá RAF, por ehèmpel. Gasto di goederen en diensten, produkto i servisio, ta bolbe subi. Gasto di personal ta bolbe subi. Dus e mesun fout ku a hiba na aanwijzing na 2022, nos ta bolbe ripití. Dus p'esei ta na su lugá e moshon di deskonfiansa, desafortunadamente e no a konta ku sosten di parlamento, dus nos por spera mas di lo mesmo, mal maneho, atake na personal, i ja, e direkshon ku nos no ta ku nos no ta bayendo aden, kaminda pueblo lo sigui asotá ku mas medida i gobièrnu lo sigui gasta mas plaka. Danki.